Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yơh lĕ jing hrơi anai lĕ lơ 6 laih wa ñu ơi. Lơ 6 yơh. Lơ 6 blan 11 jing hrơi anai laih arăng trŭn pơ anih pơ Hà Nội dih. Yua anŭn tơlơi tŭm klum gơmơi kiăng mơdah tơlơi yơh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang yua lu met wa ană mơ̆n ană tring tui tơña. Hiư̆m pă lĕ kơ bruă anai. Đa lĕ tơpul dih tơpul anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tơdah ta krŭ, ta kiăng kơ tơpul ayŏng adơi met wa. Tơlơi anai sĭt nik yơh tơlơi pơrŭng kơ ta pô đôč. Yua tơpul anŭn lĕ kơ tŭ yua, tơpul anŭn lĕ ta lĕ tơpul anŭn lĕ ta mă pô ayŏng anai, hil ayŏng dih, ayŏng dih, hil ayŏng dih. Yua anŭn tơlơi pơrnĕč dăng ta pô đôč. Ta ƀu hmâo ngă ôh hil ôh kơ rŏh ta ngă dăng ta pô, kơ tĭng kông, ƀing rŏh anŭn mơsĕ hăng ta lĕ. Pai arăng hil lĕ đưm. Pai anŭn ñu čur bao čŭ mră. Anŭn bao čŭ mră, nao pă bao kơ, bao čŭ kơ ñu lĕ ƀơ̆ng sah ki mơ̆n. Nao bao mrah kơ ñu lĕ pô mrah kơ ƀơ̆ng sah ki. Ƀiă kơ tơl lĕ kơ. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Čur wĭt, čur nao. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆n, abih bang bruă anŭn. Lĕ tơpul anai, tơpul dih, ta pơngă dăng ta pô. Yua anŭn ta ƀuh laih ơi khua. Ta pô hơnai, ơi khua đưm đă, đưm đă hlâo dih, ơi khua Viêm Thâo mơ̆n kơ dŏ hơdip anai yơh. Yua kơ kơ djai lĕ. Ƀu thâo kiă kriê kơ ôh. Sa. Dua đa dŏng ta ƀuh mơ̆n ơi khua đa dŏng dŭm čô tơgơ̆. Ană triu, ană ƀôn sang ƀu thâo kiă kriê kơ lơ̆m mơ̆n. Ră anai, pô dŏ pô anai, djik pô anai, dŏ pô anai, djik pô dih. Anŭn arăng lĕ kơ ih thâo mơ̆n hă, rơnŭk đưm đă hlâo dih kơnuk kơna đảng cộng sản ñu lĕ mơ̆n mơ̆ng tơlơi phiăn ñu. Dân giàu nước mạnh. Anŭn ta dŏ sui ngăm yua pă lĕ dân giàu nước mạnh. Tơdah ƀu hmâo ană plơi pla kơnuk kơna ñu đĭ biar, đĭ biar. Yua lĕ. Hmâo đĭ biar. Hmâo đĭ biar, ñu khŏm hmâo ană ƀôn sang ñu đĭ, ayŏng adơi. Yua lĕ. Ñu hmâo ană ƀôn sang. Tơ ta ƀuh ơi khua ta ră anai dua čô ta ƀuh. Ñu hmâo tiếng tăm mơ̆ng Liên Hợp Quốc anai yơh. Yua lĕ. Arăng thâo soh anăn ñu dua čô. Dua čô anai lĕ pơ ană triu ƀôn sang plơi pla ta gŭp wĕ, ta mă bruă pơkơdơ̆ng kơ ta. Ñu thâo mă bruă hrăm ar ñu pơanăp ñu đĭ. Pơ bruă kơ tơlơi prăk anai, bruă kơ văn phòng anai, ta khŏm hmâo tổ chức ñu đĭ. Yua lĕ. Kiăng ta kơ ƀuh anŭn. Ta hmâo tổ chức kah, ƀing gơ̆ lĕ gơ̆ khua lĕ gơ̆ ayŏng khua lĕ khua mơtuan kơ thâo hrăm ar anai, thâo ƀing ta lĕ anŭn, có tiếng tăm ƀơi anŭn quốc tế, Liên Hợp Quốc arăng thâo tơgơ̆ anŭn. Ñu kơnơ̆ng hlâo anai pơanăp ñu đĭ. Pơ sang, krao văn phòng, gum gôp, ta pô. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Kôr, abih bang ta khŏm gum gôp. Anŭn kah ta tui. Ta wai lăng ta ñu, yua gơ̆ khua lĕ, khua ta anai yơh. Tơdah ta gơ̆ pơtô, ta mlŭk gŭ ta lĕ gơ̆ khua, arăng xác nhận gơ̆ lĕ. Arăng thâo gơ̆. Yua anŭn kâo ƀuh anai, hmâo tiếng tăm mơ̆ng thế giới anai dua čô kâo ƀuh. Sa tơlơi yôm. Jrai ha čô, Đê ha čô ta ƀuh. Anŭn. Yua anŭn tơdah ta ƀu thâo kơmpŭ ôh kơ tơlơi anai lĕ. Ih thâo Yuan anai ƀĕ ñu. Ñu thâo lĕ cơ hội chính trị chiến lược anai lĕ, ñu kiăng kéo dài thời gian. Hoặc là 10 năm, 10 năm ih ƀu krŭ anai lĕ ƀu thành công ôh. Mơ̆ng anŭn thế giới ñu lật đổ yơh. Ñu sốc yơh. Thế giới ñu ƀu chấp nhận đôč tơlơi krŭ. Ñu ta ñu brơi rơnŭk anai, ñu brơi ta krŭ ñu lĕ, ta khŏm hmâo thời cơ. Ñu pơkă hoặc 10 năm, hoặc 5 năm, hoặc 20 năm. Tơdah arăng tơm lĕ 20 năm ta chiến lược ta anai lĕ đấu tranh ƀu hmâo tơlơi thành công ôh, jing arăng yap ta lĕ jing ƀu hmâo anŭn ôh. Anŭn tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang ta. Tui ih ƀuh wa ñu kâo kiăng tơña biă. Ră anai yua hơget lĕ Yuan ñu hmâo cơ hội biă mă tăm ñu plư kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, tui ih thâo. Snei wa ñu kơ tơlơi anŭn tui si kâo ƀuh ñu plư hŏ. Ih ƀuh snăn jing snei kơ tơlơi ñu plư. Drei thâo yơh, Yuan dhŭng, Yuan dưr, anŭn yơh. Tĭng kơ dhŭng lĕ jing yang Diệm, yang Thiệu. Ngô Đình Diệm hăng Nguyễn Văn Thiệu. Ih ƀuh yơh, hăng Dương Văn Minh diñu mrâo ƀơi anai. Snăn tĭng kơ dưr dih lĕ, yang Hồ Chí Minh. Ih ƀuh yơh. Diñu dua anŭn. Bi ksŭng nah, bi blah nah. Snăn, diñu thua yơh, ñu jih bruă yơh. Tức là quốc tế amâo mâo công nhận ñu ôh. Anŭn jing kơ tơlơi ñu thua anŭn. Jih bruă laih jing. Tức là ñu chấm dứt laih, ñu mâo kơnuk kơna laih. Ñu mâo chính phủ laih, ñu mâo lăk mê, ñu mâo djŏp tam năng ƀơ̆ng kơnong, ih teh phiêr teh sar. Ƀiădah ñu đầu hàng laih. Arăng xóa sổ yơh, ñu mlŏ dih lu ôh. Kơnơ̆ng chỉ có một cái chiêu bài, một cách Yuan laĭ. Si kiu ñu ngă, ñu chỉ lật đổ Võ Văn Thưởng, mâo dah Tô Ân Xô, Phạm Minh Chính, dŏ anŭn đôč yơh. Với điều kiện ngầm, ñu lật đổ phung klâo pă čô anŭn. Ñu thay phung mkăn jing. Pô anŭn lĕ jing đảng đối lập ñu mơtam yơh. Hŏng ñu nao. Sĕ si drei ƀuh đảng cộng sản luôn luôn ñu nao hŏng Nga ñu dih anai, ở Trung Quốc. Ƀiădah ñu thay pô mkăn lĕ ñu đuaĭ nao hŏng Tây Phương ñu pia hŏng Mi Prăng. Snăn gơ̆. Snăn yơh, Jih jang kơ tơlơi anŭn ñu jih tơlơi dưi lĕ ñu mơ̆ mơ̆. Bắt buộc ñu lợi dụng ană Đêga čư̆ čhiăng ră anai yơh. Ñu ƀăm kơ ană Đêga čư̆ čhiăng ră anai ñu srăng mâo tơlơi dưi. Ih ƀuh yơh. Ya dŏ drơi kơƀah, ya dŏ drơi thiu, drơi ƀuh ră anai anai yơh. Drơi dŏ jưh đăp ti ala čar Thái Lan anai ƀĕ 2000 čô akŏ mơnuih lĕ tui si kâo thâo. Ƀĕ lĕ. Ƀiă dah hlăm anŭn lĕ, ya dŏ ñu brơi ih čang sĭ huă braih ñu hrơi ba, klŭng klŭng, ih ƀuh yơh. Braih ñu mơ̆ hŏ. Leh tơdah ih djai, drơi ƀuh msĕ si dŏ ai kôk djai nah, ai ñăt djai nah pap ñai ƀâo tâo yang, yang yŏng djai nah. Ƀang ñu đô ñu brơi ƀuh yơh. Nao dơr hĕ, nao čuh klang hĕ, tui si ih čang ñu brơi prăk. Anŭn jih jang tơlơi anŭn. Jing mă cơ hội anŭn anai ñu lợi dụng drơi. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn anai dŏ, anŭn anai ñu čang lợi dụng drơi, yua ñu jih tơlơi dưi leh. Ih ƀuh yơh. Snăn ƀing drơi dŏ anai pơtian, dŏ anai thâo bĭt anôk nao. Drơi hmâo msĕ si ih lač mơnuih drơi djŏ mơ̆ mơ̆ ôh. Jing lĕ ñu amâo mâo nao sa pruih ruai sa klông, amâo mâo nao sa pruih ruai sa êlan. Kể cả dŏ msĕ si wa mrâo anai ñu dŏ, ih ƀuh yơh. Mă tơdah kâo Êđê hŏ, kâo srăng tuh kơ ayŏng amai adơi Jrai, yơh mơ̆. Ih Jrai srăng tuh kơ kâo Êđê, Êđê mâo thâo bruă, ih ƀuh yơh. Kâo lĕ lač Jrai mâo thâo bruă, ñu jing bruă mă ñu mâo jing ôh. Snăn anai drơi ƀuh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, si ngă ñu krŭ ba đảng kâo tuôm lač. Ba đảng anai lĕ, thứ nhất, nơ̆ng đảng An Nam Cộng sản Đảng, thứ hai, Liên đoàn Cộng sản Đảng, thứ ba, Đảng Cộng sản Đông Dương. Kâo jing tlâo đảng, bi mnah mă ai hŏ. Drơi dŏ dưi ƀiă ka bi mnah ôh, kâo đaŏ leh anai bi mnah. Tơdah mâo thống nhất ôh. Kâo čang khua kâo mơ̆, kâo lač kâo sĭt. Wa ñu Ama Lư, lač Ama Lư mơ̆ sĭt. Ama Sơn lač Ama Sơn mơ̆ sĭt, mơ̆ bi mnah mơ̆ tlâo. Khăn kâo, khăn gưt, kơ khăn ih, khăn ih sĕ rai dlê, khăn Prăng lah. Khăn sang yŭ, khăn sang ngŏ, khăn pui nao, bi čăm, bi biêng. Khăn bi dŭng kuăn, bi mnah, bi mưč. Bi ña trang dê ƀun hă mnah, bi khăn Yuăn. Pơ sân bay, leh anŭn, ba wĭt ñu, msĕ si, Mi lač ih mâo dưi dŏ ôh tơ anai, kơ ih lĕ pơm anŭn pơm anŭn. Ba wĭt ñu ti Dak Lak nao dŏ sư đoàn 23, đuaĭ hyu hành quân ti krĭng msĕ si huyện Lắk dih. Tơ huyện Lắk dih. Snăn plĕ bom, boh tâo lĕ tơ mơdrông djŏ ti kŏ nŏng djai ñu. Ñu mnah leh arăng tơ mơdih. Ih ƀuh yơh, snăn ñu. Snăn yơh, hlăm tlâo đảng anai, ñu dlăng bi mnah mă ai yang Hồ Chí Minh dlăng, ñu thống nhất. Snăn ti anôk ñu nao, ñu nao ti Hồng Kông. Ih ƀuh yơh. Ñu iâu nao bí mật ti Hồng Kông, tơdah ñu dŏ hợp tác, ñu dŏ công khai ti miền Bắc anai. Bom Mi mơtam ñu nao, ñu mâo dưi ôh. Ñu nao thống nhất ti Hồng Kông. Snăn ñu lấy tên Đảng Cộng sản Đông Dương, mùng 3 tháng 2, yang Hồ Chí Minh lãnh đạo. Còn dŭm ti dŭm anai, dua đảng anŭn, An Nam Cộng sản Đảng, Liên đoàn Cộng sản Đảng, ñu lui jih. Ñu thống nhất jing sa, anŭn yơh, drơi ƀuh tơlơi kơtang ñu. Ih ƀuh yơh. Sa anŭn ñu, wăt Êđê, Jring, Jrai, Bih, Mnông, nao hơ ñu jih mơtam yơh. Snăn mơ̆ ruai anai. Ih dlăng tơdah ih lač djŏ. Phung msĕ si, drơi ƀuh ayŏng amai adơi drơi nao hŏ. Yuăn lač lĕ ngày 11 tháng 6, si Yuăn lač. Yuăn lač snei, tơdah ih nao hŏng tơlơi tự trị arăng mâo lač ih khủng bố, ih ƀuh yơh, kâo nhắc lu blư̆. Tơdah ih nao độc lập arăng lač ih khủng bố. Ya, Yuăn pô pia anŭn, pô blŭ anŭn, hŏng phung nhóm ih pul ñu anŭn. Ñu hĕ tòa án trọng tài quốc tế phạt đi mâo djŏ ñu ôh. Chứng tỏ ñu mâo hriăm hră ôh Yuăn anŭn, kâo lač snăn, ñu mâo thâo ôh. Ñu či ép buộc ih brơi ih tự trị ti gŭ tơlơi dưi tơdah tlaih leh phung Hồ Chí Minh djai ih. Ñu dơ̆ng lŏ bi mdjai ih, Đêga drơi lač. Miêu jŭ miêu kô̆ ñu ƀơ̆ng kuih ai. Hlơi bi mdjai Pha Mơñul? Ngô Đình Diệm ih dlăng yơh. Hlơi bi mdjai drơi ră anai jing Hồ Chí Minh. Ƀiădah ƀơi ih nao anai ih mâo dlăng ôh lač ih. Ñu lač jing ih lač ñu phân tích, mâo djŏ phân tích ôh. Ih thâo năm 1992, FULRO đã hạ vũ khí, mâo brơi yua vũ khí ôh wa ñu, mâo brơi yua phao ôh. Tơdah ih yua phao, tức là ih khủng bố. Snăn yơh hruê 11 mlan 6 kâo lač rõ ràng. Dŏ anŭn arăng mâo cho phép ôh, jing khủng bố. Ih ƀuh yơh. Ƀơi ñu lač dah ih nao tự trị, ih nao tự trị ih yua phao ih mnah mlăk. Ih khủng bố. Ih ƀuh yơh. Ih nao độc lập, ih khủng bố, Yuăn lĕ ñu plư ih đôč. Ñu čang brơi ti gŭ ngăn ñu. Ih nao tự trị ih kuan ñu. Ñu lệ thuộc ih, ih gui ñu, ih guôm ñu, ñu kăp bi mdjai ih. Ñu huĭ tlaih kơ tơlơi bi mdjai. Tơdah tlaih Yuăn Hồ Chí Minh, miền Bắc, miền Nam ăt bi mdjai mơ̆n. Snăn yơh dŏ tơlơi đê drơi mâo čang ôh. Snăn jing wa Yuăn ƀun dap ñu mâo čang ôh. Ñu čang khual ih ñi hơjăn. Dŏ anŭn anai lač. Êđê lač, Êđê mâo djŏ ôh. Jrai lač, Jrai lač. Êđê mă djŏ, Êđê lĕ Jrai mă djŏ. Ih ksiêm nik, ih ƀuh yơh hlơi pô djŏ, hlơi pô mă djŏ. Yang ngă, ka jing bruă ôh lač lĕ yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn ƀiădah ih yua phao lĕ ih khủng bố yơh, mâo mâo klei ih lŭp lu lu. Ƀiădah tại sao kâo lač lu blư̆ ih wa ñu. Mă nĕp phơ lač mâo djŏ khủng bố. Trung tướng Phạm Ngọc Việt nao ti čar Mi, Mi lač mâo djŏ khủng bố. Yang ngă ñu nao mnah anôk an ninh, ñu mâo mnah arăng krah êlan, ih ƀuh yơh wa. Leh anăn yang ngă kơ klei ñu ktư̆ juă sui leh, bắt đầu dơ̆ng mơ̆ng năm 1975 hlŏng truh kơ hruê anei. Ih ƀuh yơh, ñu dôk čuh pưk, čuh sang čăm biêk. Arăng mâo lač tơ pirat. Ih ƀuh yơh, arăng lač, mâo arăng mâo lač ôh. Tơdah mnuih mkăn arăng lač leh jing arăng ƀuh djŏ klei ñu ngă. Găl jing. Găl. Phŭn pô lăn jing. Phŭn pô lăn leh anăn mnah anôk an ninh. Anôk ñu čăm ƀuôn sang, anôk ñu tuh êa axit. Chính xác, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei phải thâo tơ anăn wa ñu. Anăn êlâo kơ drei blŭ drei dlăng, êlâo kơ drei lač drei dlăng êlâo. Hlơi pô djŏ, hlơi pô mâo djŏ drei ƀuh yơh. Snăn yơh, miêt wa khua mduôn drei ñu mâo thâo jing bruă ôh. Tơdah nao snei msĕ si kâo lač anăn, êlâo tơ ñu mâo klei bi mnah. Ñu thống nhất kơ dưi, jing bruă. Msĕ si drei mnah hlô anăn wa ñu. Kâo kliăng ih hlô, ih pơñoh ih kâo, ih ktŭng ih phao kâo, gơ̆ nao tơ kăn, gơ̆ mâo djŏ hlô ôh. Si thâo djŏ hlô, ayŏng kơ mnah tơ tah brăm, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, msĕ kâo lač yang ih Hồ Chí Minh gơ̆. Bi mnah tăng găp gơ̆ lah. Ti hriăm ră lu ƀiă ti ƀuh yơh. Tŏk mtŭl bi mdjiê tăng găp gơ̆, anăn gơ̆ lŏ hŏk sa. Snăn mơ̆ drei hruê anei. Sa čô nao hŏ čô anak yang ih Thiệu, sa čô čang nao hŏ Yuăn. Prĕč dŏ nao hŏ yang ih Thiệu anăn, yang ih Thiệu čiêm leh ñu ti klei mĭn ñu. Mâo phao ñu ti, lač snei snei leh. Ñu lač anei mâo djŏ bi mnah găp mbloh. Ih ƀuh yơh. Ih dlăng hlơi pô nao anăn, ih ƀuh ñu blŭ. Ñu blŭ ñu mưč mơai tĭng kơ dŏ ih ngê čăn anei ƀuh yơh. Ñu ti arăng čiêm leh ñu. Thậm chí leh đa hŏ Yuăn đa, ih ƀuh rup rơdŭm tring nao hŏ Yuăn. Ƀiădah yơh gah ai đe ñu mnuih tị nạn mă ƀuh yơh. Ƀiădah ih leh mâo djŏ hŏ Yuăn si Yuăn thâo. Mâo rup ra rup rơdŭm ƀiă. Ih dlăng yơh. Dŏ kâo mă lač anăn hŏ, mục sư bi msao tơ anei anăn hŏ. Ih ƀuh yơh. Cách kơ bi msao 15 phút, an ninh tỉnh Đắk Lắk, công an Đắk Lắk đang đĭ yơh. Ƀiădah công an dŏ hŏ drei mâo ôh, snăn yơh jing drei thâo. Dŏ klei bi msao anăn. Phung drei an ninh bí mật của tỉnh leh, ih ƀuh yơh, phung tị nạn. Snăn yơh. Jih jang klei anăn drei mâo mâo klei dưi, mâo mâo klei jing ôh. Yua yang ngă, mâo thâo djŏ sa pruê ruê sa lan. Mă dŏ mnuih mâo djŏ anăn lač djŏ, mă dŏ mnuih djŏ lač mâo djŏ ôh. Snăn drei ƀuh mâo djŏ ôh. Snăn yơh tui si kâo, kâo ƀuh. Đơ hruê anei hĭn. Ñu pia khul ih ngê čăn yơh, ai khua păn kŏ ih Duyên Ƀuôn Dap yơh, kâo hluai, kâo mâo hluai kơ pô hlơi. Jing tŭ mơh, msĕ ñu lač mâo jing tŭ mơh, jing mil čil mơ̆ng ñu. Tơdah dưi leh ih ngê khul čăn mơ̆ čang ktŭng čô anak yang ih Hô, čô anak yang ih Diêm ñu bi mdjiê drei lăp leh. Lăn dliê drei jih kơ ñu leh. Djuê ana drei tuh êrah mčah klang kơ ñu lu leh kâo mơčang ôh. Kơ anăn yơh wa ñu tui si kâo. Ok, bơni ih lu. Yua anăn tơlơi anai ñu dua ta pih pang bruă ta thâo, kơ tơlơi ñu pih pang anăn tơlơi ta ủng hộ ai tơ ñu. Samơ̆ ủng hộ anăn pih pang tơlơi krŭ kơ ƀuh ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta anăn. Thâo krŭ kiaŏ tui đuč yơh jing. Yua anai đi theo. Tui ñu lĕ đạo theo, theo đạo. Đạo theo ñu pha mơ̆. Đạo theo, theo đạo ñu pha mơ̆. Đạo theo lĕ mơ̆ tui ñu, ñu đạo theo lĕ ñu tui tăm yơh, theo đạo lĕ ñu hmư̆ kơ arăng đuč. Ñu ƀu thâo ngă kơ ñu. Yua anăn đưm đă ră hlâo dih tơ anai mơ̆. Kơ tơlơi anăn, tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta lĕ tŭ čruk lian. Tŭp kơ tŭ tlôn, mơ̆ng anŭn lĕ či kâo pô yơh. Kâo pơhiăp tui ta ră ruai anŭn mơ̆. Kâo thâo mă hơčâo tăm yơh kâo thâo. Tơ djai hơčâo tơ ngă. Ih ƀuh mơ̆ hă anai gah tơpul đa lĕ tơpul gah dih lĕ. Kơnang hơčâo tơ ñu, tơ djai yơh. Anai bruă ta ƀuôn sang rŭng kơnang. Ƀing ñu ƀu thâo plih tơ jing. Kơnuih anŭn. Anŭn pap ñe mĕt wa tơ ayŏng adơi kơmơi tơ yit lê anŭn lĕ, ƀing ih sem lăng. Kâo ƀuh kơmơi yit lê. Hăng tơlơi geh găl tơ ih hmư̆ laih wa ñu ră ruai. Tui ñu quan điểm ñu pô ñu pha mơ̆ yơh. Quan điểm kâo pha mơ̆, quan điểm pô dih pha mơ̆, pih pang ta kiăng rơngiă hă ai jing. Ƀu djơ̆ ôh mơi lĕ ôh mơi hil pôl anai puah pôl dih mơ̆. Mơi kiăng čih čang jing čê đe pơhnar. Ta sa tơpul nao sa lăn đôč. Anŭn tơlơi yôm kơ ta čang. Pô ƀai tloh kŏ anŭn lĕ, pô anŭn ta bơni kơ. Pô ƀai tloh kŏ anŭn kiăng ta bơni tơ mă rup ta mơ̆. Bơni ôh. Anŭn lah. Mơ̆ ƀuh tơlơi ngă, mơ̆ ƀuh rup ñu, mơ̆ ƀuh dŏ ñu ngă mơ̆ thâo ôh. Thâo bơni ôh mơi. Thâo. Drơi ƀuh sĕ wa anai rŏng nao, drơi thâo bơni ôh. Drơi bơni ñu, blŭ ñu. Tăm dih ta bơni ôh hlâo dih. Ta tơpul lĕ. Jih jang tơ gơ̆ jing sa. Kâo tŭm bơni wa mơčăm lu mơ̆. Kâo bơni wa hil mơ̆ ră ƀuah ta. Bơni wa anai rŏng anai thơ̆ng mơ̆, ñu ngă bruă, drơi mơ̆ alo. Ƀiădah hlơi lŏ pơkă, djuai ana lŏ pơpŭk, pơrŭng sĕ pô blŭ mrô anai, drơi mơ̆ ư snăn. Čang kơ jih jang tơ ñu lŏ mĭn wĭt, jih jang tơ ñu mlir wĭt. Drơi srăng mâo tơlơi dưi, ƀuh yơh. Yang ngă drơi mă sĕ si kâo lač mrô anai wa ñu. Tơlơi hriăm drơi ƀuh kơ Hồ Chí Minh, yang Hồ Chí Minh ƀuh yơh. Sĕ ngă ñu ngă. Ñu thống nhất jih jang jing sa. Snăn ñu hmâo tơlơi dưi. Tơdah ñu hmâo thống nhất jih jang jing sa, ñu dŏ răm rai dŏ djai nao kơ Prăng kơ Mi yơh. Nah, mă tăng găp ñu ka tuôm hŏng arăng ôh ñu djai leh. Snăn mơ̆n drơi hrơi anai. Mi ñu ƀu thâo đru ôh kơ ƀuh, kơ hmư̆ leh ƀai anŭn. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă hlâo, amĭ ama ih dih. Lăng khua tơ ih nao hơđê. Kơ lăng khua tơ ih nao hơyuan leh. Hơyuan mơ̆n ñu leh. Kơ snăn mơ̆n kơ leh. Kơ ƀuh Mi leh, kơ ƀuh dih. Jing, drơi ƀuh msĕ si dŏ. Lĕ čučui dŏ. Pơdrĭng anŭn ƀuh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng Mi dih ñu hiam. Ƀiădah wĭt lĕ ñu thân mật mbĭt hội thiệu. Yua anŭn ti deh ñu čih, tơm ti deh sĭt Mi, Mi brơi anŭn. MST mơ̆n ñu dih. Leh anŭn FULRO mơ̆n ñu čih. Jông Pŭk mơ̆n, djŏp dŏ tơ phao điêt mơ̆n tơ kiêng. Ñu nao mbĭt hăng ƀuôn sang, hlăm ƀuôn sang wăt ñu sư đoàn 23 mơ̆ čŏng biêng ôh deh. Ƀuôn Mơ Thuột. Yuan mơ̆ čŏng čăm. Ƀuh yơh. Jăn phung khan ñu mơtam lă king čah jih. Phao wê kơnong jih, biêng hŏk mŭt hŏk anŭn, čah hŏk lŏk ti gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh. Snăn leh Mi lač khua tơ ih nao hơyuan leh. Ih ƀuh yơh. Sĭt drơi ƀuh nao tuč, pơdrĭng arăng djai. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing hơdră Yuan dăp dăp. Snăn kơ anŭn drơi. Drơi mă tơ mơ̆n drơi răm, drơi mă ai, drơi răm ai. Snăn kơ ih ngă khul ih ngih jăn. Drơi ƀuh leh pô. Snăn. Drơi ƀuh ih gơ̆t ni kriêng. Ti tluôn ih tuh ti anăp ih ƀâo. Khan hăng ñu sa ƀâo dua. Ti anôk nao joh lĕ ôh cộng sản ƀuĭ jih kơ ñu. Mơ̆ mơ̆ thâo djai, yang ngă. Jih jang sa ai mơ̆ trŏm bĭt. Snăn yơh drơi čang ruai anai ăt msĕ mơ̆n. Tơdah drơi ngă, drơi ngă brơi khua kơ arăng mơ̆ mơ̆ bruă ôh. Drơi ƀuh msĕ si ih kơi arăng Ngô Đình Diệm ngă khua tui si klei dŏ yang Hồ Chí Minh kơtrâo anŭn si jing drơi ƀuh. Arăng pơhing arăng mơnah ƀuh yơh. Snăn mơ̆ jih jang klei anŭn. Kâo hmư̆ klei arăng, kâo ngă tui si arăng, jing arăng gơ̆ ngă khua djŏ kâo. Kâo ngă khua lĕ kâo pô. Tự quyết kâo pô, kơ kâo pô. Snăn kâo ñu djŏ. Pô dih, pô anai ñu prŏng kơ nao tŭ mơ̆n ñu mơ̆ dưi gai kâo, ñu mơ̆ dưi ngă kâo. Snăn kâo, drơi pô. Drơi mâo klei dưi. Arăng brơi drơi êbat, arăng brơi kơtrâo kơ drơi chưa chắc djŏ, mơ̆ mơ̆ djŏ. Arăng bi plĕ drơi, bi soh drơi, bi djai drơi. Snăn yơh, drơi ƀuh jih jang klei anŭn. Mơ̆ng hmưi mĭt wa khăm dŭt drơi nao sa. Leh anŭn nao hŏng klei djŏ, čang kơ Mi Prăng arăng thâo đru. Đăm ôh, msĕ si dŏ Mi lač kơ yang kơdruñ lah wa ñu, mơ̆ mă mơneh lač. Lăng khua tơ ih nao hơyuan leh, ih ƀuh yơh. Ih ênguôt snăk mơ̆. Ƀiădah hăng tui si ngă, arăng djai. Djai mơ̆ gơ̆. Arăng djai. Snăn si klei djai drơi kăn thâo leh, ya kâo ngă khan bĭt drơi kâo mơ̆. Snăn mơ̆, sa klei anŭn jing ñu pia, kâo ƀuh lu blư̆ sa klei anŭn jing klei hriăm kơ drơi. Hrơi anai. Snăn yơh drơi čang kơ klei djŏ, čang kơ klei pă, čang klei sĭt, čang arăng thâo đru drơi. Snăn, kơ nik pul, snăn wa ñu. Yua anŭn ayŏng adơi kơmơi yet lĕ ih ƀuh leh, tŭm klôm leh ih hmư̆ leh mĭt wa, tơdah ih hmư̆ ayŏng adơi kơmơi yet lĕ anai lĕ ka ƀu đah ôh, ka ƀu tŭm numơr kâo ih bình luận tơgŭ, leh kah pha lu mơnuih brơi thâo Jrai New Free anai. Grăp hrơi mông kơ đŭng hăng klei khăp kơ ană ƀuôn sang kơ mơdah. Bơni biă mă. Lač čăk lu.